baru-baru ini buat sesuatu yang ramai orang tak sangka. Mereka diam-diam sedang mengubah dunia otomotif. Dan Oh, Malaysia pun terkejut tengok apa yang jiran kita ini sedang buat. Tonton video ini sampai habis. halo, hai. Ya, teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, berjumpa lagi dengan saya Merbat Official. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada teman-teman semuanya, semoga kabarnya sehat selalu, ya berkah umurnya dan selalu dipermudah segala urusannya oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Oke, seperti biasa, jom di video kali ini kita reaction lagi teman ya. Salah satu video yang bertajuk tentang Malaysia terkejut. Katanya sih, Malaysia terkejut atas kemajuan Indonesia, mungkin seperti itu ya. Dengan kemajuan senyap Indonesia dalam pengeluaran kereta 2026. Malaysia dibuat terkejut, teman-teman. Padahal selama ini saya merasa bahwa Indonesia lah yang terkejut terhadap kemajuan Malaysia. Tapi dalam video ini Malaysia terkejut. Saya penasaran teman-teman ya, benarkah Malaysia terkejut dengan secara diam-diam Indonesia jauh lebih maju dalam hal pengelolaan kereta, teman-teman ya, di tahun 2026. Benarkah demikian? Nanti kalau misalnya tidak sesuai dalam video ini, tidak sesuai dengan fakta, teman-teman bisa komen ya. Saya penasaran saja, benarkah Malaysia terkejut dengan senyap kemajuan Indonesia dalam hal pengelolaan kereta 2026? Penasaran? Seperti videonya, jom teman-teman ya. Kita simak bersama. Let's go. Korang tahu tak? Indonesia baru-baru ini buat sesuatu yang ramai orang tak sangka. Mereka diam-diam sedang mengubah dunia otomotif. Dan Oh, Malaysia pun terkejut tengok apa yang jiran kita ini sedang buat. Tonton video ini sampai habis. Sebab apa yang korang nak tengok ni memang akan mengubah cara korang pandang industri kereta di Asia Tenggara. Kalau korang tengah tonton video ni sekarang, terima kasih banyak-banyak kepada semua saudara-saudari Malaysia dan Indonesia yang sentiasa setia di sini. oke. Korang memang luar biasa. Jom kita sama-sama tekan 10,000 subscriber sebelum hujung bulan ini. Saya percaya video macam ni memang patut didengar ramai orang. Subscribe, tekan like dan hidupkan butang notification supaya korang tak terlepas satu pun video macam ni. Terima kasih dari lubuk hati saya. Assalamualaikum semua dan selamat datang semula. Sebelum kita masuk dalam, saya nak tanya satu soalan mudah. Bila korang dengar pasal industri kereta Asia Tenggara, nama negara mana yang pertama masuk dalam kepala korang? Malaysia kan? Proton, Pro2, jenama-jenama yang kita bangga. Tapi pada tahun 2026, jawapan kepada soalan tu mungkin dah berubah. Hmm. Dan negara yang sedang mengubahnya adalah Indonesia. Oh, ternyata Indonesia yang berubahnya. Oke. Bukan secara bising, bukan dengan iklan besar-besaran, tapi secara senyap, konsisten dan sangat serius. Inilah yang ramai orang terlepas pandang. Indonesia hari ini bukan lagi sekadar pasaran untuk kereta import. Mereka sedang menjadi pengeluar. Dan bukan kereta biasa. Mereka sedang melangkah masuk ke dalam dunia kenderaan elektrik dengan penuh yakin pada masa yang paling tepat dalam sejarah automotif global. Jadi apa sebenarnya yang sedang berlaku? Mari kita pecahkan satu persatu. Pertama sekali, kita kena faham kenapa Indonesia ada kelebihan besar yang kebanyakan negara lain tak ada. Indonesia adalah antara pengeluar nikel terbesar di dunia. Nikel adalah bahan utama dalam bateri kenderaan elektrik. Ini bermakna sementara negara lain perlu import bahan mentah dengan harga tinggi. Betul teman-teman ya, Indonesia yang mengeluarkan nikel terbesar di dunia. Tapi kebodohan daripada Indonesia ini tidak bisa mengelola nikel tersebut dengan baik dan pada akhirnya diekspor ke dunia, ke seluruh dunia dan mereka pintar mengelolanya. Sedangkan Indonesia tidak bisa. Bahkan tambang-tambang tersebut hanya dikorupsi dan lari kepada pejabat-pejabat, tidak lari kepada rakyat, teman. Itu yang terjadi di Indonesia. Yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Bahkan yang terjadi saat ini, wilayah yang terdampak nikel terbanyak itu mereka paling menderita, teman ya, rakyatnya.
sama halnya dengan tambang emas di Papua. Tanah Papua adalah tanah paling kaya mungkin di Indonesia karena tambang emasnya luar biasa eh, besar teman-teman ya. Cuman rakyat Papua ini tidak merasakan kemakmuran karena yang merasakan kemakmuran adalah pejabat-pejabat yang mengelola tambang emas tersebut. Sama halnya dengan nikel. Rakyat yang daerah yang terdapat tambang nikel terbesar itu rakyat di wilayah tersebut tidak merasakan kemakmuran teman ya. Padahal kaya. Kemana hasil daripada tambang tersebut? Lari kepada pejabat. Teman. Itulah terjadi di negara ini teman. Di Indonesia tentunya. Tinggi, Indonesia duduk atas lombong emas sendiri, secara literal. Mereka tak perlu bergantung pada orang lain untuk bahan yang paling kritikal dalam revolusi EV ini. Faham tak betapa besarnya kelebihan ini? Cuba bayangkan, korang nak buat kek, tapi semua orang lain kena beli tepung dari kedai. Korang? Korang ada ladang gandum sendiri di belakang rumah. Itulah situasi Indonesia sekarang dalam industri EV global. Dan mereka tak membazir peluang ini. Kerajaan Indonesia di bawah Presiden Prabowo telah meletakkan industri otomotif, khususnya EV, sebagai teras utama pelan ekonomi negara. Mereka menarik pelabur asing dengan insentif yang sangat agresif, pengecualian cukai, kemudahan tanah, dan sokongan infrastruktur. Hasilnya, syarikat-syarikat gergasi dunia datang beratur. Wuling, BYD, Hyundai, semua ada kilang di Indonesia. Dan ini bukan sekadar kilang pemasangan, ini kilang pengeluaran penuh dengan komponen tempatan yang semakin meningkat dari tahun ke tahun. Sekarang masuk bahagian yang paling menarik. Pada tahun 2026, beberapa model kereta baru dijangka keluar dari Indonesia. Bukan sekadar untuk pasaran domestik, tapi untuk ekspor ke seluruh rantau Asia Tenggara, termasuk Malaysia. Salah satu yang paling dinantikan adalah pengembangan barisan produk Wuling, di mana mereka menyasarkan segmen kereta elektrik mampu milik yang harganya lebih rendah daripada apa yang ada di pasaran Malaysia sekarang. Dan disinilah, Malaysia patut mula duduk tegak dan ambil perhatian. Kenapa? Sebab selama ini kita bangga dengan Pro 2 sebagai kereta paling mampu milik di rantau ini. Myvi, Axia, kereta rakyat Malaysia. Tapi kalau tiba-tiba ada kereta elektrik dari Indonesia yang ditawarkan pada harga bersaing dengan teknologi moden dan masuk ke pasaran ASEAN secara bebas melalui perjanjian perdagangan, apa yang akan jadi kepada industri otomotif kita? Ini bukan soalan untuk menakut-nakutkan. Ini soalan yang perlu kita tanya secara jujur. Tapi ada sisi lain yang sama pentingnya, dan ini bahagian yang ramai orang terlepas. Malaysia dan Indonesia sebenarnya tidak semestinya bersaing secara langsung. Ada peluang besar untuk kedua-dua negara bekerjasama dalam rantaian bekalan EV rantau ini. Malaysia ada kepakaran dalam semikonduktor dan elektronik. Penang adalah hub elektronik bertaraf dunia. Indonesia ada nikel dan kapasiti pengeluaran bateri. Gabungkan dua kekuatan ini dan kita ada formula yang boleh lawan mana-mana pemain global. Proton sendiri, yang kini di bawah naungan Geely dari China, sudah pun mula mengorak langkah dalam dunia EV. Model Proton eMAS 7 sudah pun dilancarkan dan mendapat sambutan. Pro 2 pula dijangka akan melancarkan model EV mereka dalam tempoh terdekat. Keren. Jadi Malaysia bukan duduk diam, tapi tekanan daripada Indonesia akan memaksa kita bergerak lebih laju, berinovasi lebih berani dan tidak lagi selesa dengan status quo. Dan tekanan itu, kalau kita pandai urus, sebenarnya adalah anugerah. Sejarah industri otomotif dunia membuktikan persaingan melahirkan keunggulan. Jepun pada tahun 70-an, Korea pada tahun 90-an, China pada tahun 2000-an. Semua orang ketawa masa mereka mula-mula masuk. Sekarang, mereka yang pegang pasaran. Indonesia sedang berjalan pada laluan yang sama, dan mereka berjalan dengan lebih pantas dari yang kita sangka.
Satu fakta yang patut kita ingat, Indonesia ada populasi lebih 270 juta orang. Pasaran domestik mereka sahaja sudah cukup besar untuk menampung skala ekonomi pengeluaran kereta. Bila kos pengeluaran turun kerana skala yang besar, harga ekspor pun boleh jadi lebih kompetitif. Ini asas ekonomi yang mudah, tapi impaknya sangat besar. Pada tahun 2025, Indonesia sudah berjaya menjadi salah satu pasaran EV yang paling pesat berkembang di Asia Tenggara. Penjualan kenderaan elektrik di sana meningkat dengan ketara dan infrastruktur pengecasan sedang diperluaskan ke seluruh pulau besar mereka. Ini bukan cerita masa depan. Ini sedang berlaku sekarang di hadapan mata kita. Jadi apa yang patut Malaysia buat? Kita perlu berhenti memandang Indonesia sekadar sebagai jiran yang lebih besar dari segi penduduk. Kita perlu mula melihat mereka sebagai rakan strategik dan juga pesaing yang perlu dihormati. Industri automotif Malaysia perlu dipercepat transformasinya. Bukan esok, bukan tahun depan, tapi sekarang. Dan sebagai pengguna, kita pun ada peranan. Sokongan terhadap jenama tempatan, pemahaman tentang teknologi EV, dan kesedaran tentang landscape automotif serantau. Semua ini penting supaya kita sebagai rakyat boleh buat keputusan yang bijak. Inilah yang saya nak korang bawa balik dari video ni. 1. Indonesia bukan lagi sekadar pasaran. Mereka adalah pengeluar yang sedang bangkit. Dan 2026 akan jadi tahun yang membuktikan ini kepada dunia. 2. Malaysia ada kekuatan tersendiri, tapi kita perlu bergerak lebih laju dan lebih berani dalam menghadapi persaingan ini. 3. ASEAN sebagai sebuah wilayah ada potensi yang luar biasa dalam industri EV global. Dan sama ada, kita manfaatkan potensi ini atau tidak, bergantung kepada keputusan yang kita buat hari ini. Kalau video ni buka mata korang sikit tentang apa yang sedang berlaku di sekeliling kita, tolong tekan butang like sekarang. Subscribe kalau korang belum lagi. Sebab saya akan terus bawa cerita-cerita macam ni yang media arus perdana selalu terlepas pandang. Dan tinggalkan komen di bawah. Oke, tinggalkan komen teman-teman ya. Bagaimana pendapat teman-teman terkait masalah video, terkait masalah pembahasan dalam video ini. Ternyata Indonesia diam-diam memang membuat Malaysia terkejut teman-teman ya. Ada Wuling itu dirakit di Indonesia, dibuat di Indonesia, tapi semua itu tidak berasal daripada Indonesia teman-teman ya. Sama halnya dengan Proton. Benarkah Proton itu berasal asal muasalnya dari China, dikembangkan di Indonesia, atau memang hasil karya anak Indonesia, hasil karya anak Malaysia? Mungkin Proton itu buatan Malaysia yang awal muasalnya mungkin berasal dari China, mungkin seperti itu. Tapi yang jelas Proton itu asli produk Malaysia. Dan di sini Indonesia sudah mulai maju senyap-senyap dengan tentang hasil karya anak muda tentang kendaraan mungkin. Tapi yang jelas setahu saya nggak ada kendaraan dibuat di Indonesia. Semua berasal daripada negara asing. Oke, buat teman-teman yang suka dengan video ini, ya seperti biasa like, comment, dan share. Jangan lupa juga subscribe channel daripada Merbat Official. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.